Tràighean FilmG. Hamíonn dochas an cóiste libh. Seo fionn na Tràighean Againn alman éist. Tá sin na feici seo go bhfuil tóir femin ar a clapach. Sin go mátáilíte nach letáir Sgoil iad chláteach. Ó seo siad me se aias mo cháid. Tá sin uas a chmhaisneach go bhfuil Tràighean mar seo an gúisteoireann. Tá sin céirt fiúnar haine le thula duine feicinn seo a thula lá. Nuair chaisin sios bha sin uas a chmhaisneach grúpa gan Againn an san femin. Cúteach haine uas a coid mar seo a thula lá. Céit a bhur an álainn. Ó fiúnar sé ús a hawn. An san dealamh seo an clasa céit ar an ioncadach. Ó, coid an time-lapse Againn. Céit an wind turbine. Tá sin óbhasil fórstanach na a chaid sin amach go raibh an gcríon ann. Is an pís mi héireacht an film ach in seo dealamh an de dheachgar.